Vola nei Paula vei ira na kai Roma, wase 9. Au sa vosa dina e na mata i Karisito, au sa sega ni vosa lasu. Sa vakadinadina tale ga vei au na noqu lewa e loma e na Yalo Tabu, niu sa rarawa vakalevu, a sa yaluma tiko ga na lomaqu. Ni ka'u sa dau gadreva me'u tawase tani vei Karisito e na vukudra na wekaqu. O ira era sa wekaqu dina vakayago, era sa luve i Isireli. Sa nodra tale ga na vakabau me ra gone, kei na iukuuku, kei na veiyalayalati, kei na soli vunau, kei na ivalavala ni soro vua na Kalou, kei na vosa ni yalayala. Sa nodra ko ira na qase, a sa tubu mai vei ira na Karisito me vaka na yagona. O koya sa lewa na ka kece ga, na Kalou sa vakarokorokotaki ka tawa mudu. Emeni. Ia sa sega ni vaka sa sega ni yaco na vosa ni Kalou, ni ra sa sega ni Isireli dina ko ira kece sa mai vei ira na Isireli. Era sa sega tale ga ni luvena ko ira kece ga na kawa i Eparaama. Ia na kawa i Aisake ga e na vakatokai me nomu kawa. Sa kena ibalebale oqo, o ira na luvena vakayago era sa sega ni luve ni Kalou. Ia na luve ni yalayala ga era sa vakabau me kawa. Ni sa vakaoqo na vosa ni yalayala, e na gauna vakaoqo ka'u na lako mai, ka na sucu vei Sera e dua na gone tagane. A sa sega ni koya wale ga. Ia ko Repeka tale ga ni sa kunekune mai vua e dua a tamata ko Aisake. Ni rau se bera ni sucu, se rau cakava na ka vinaka se na ka ca, me tudei kina na ka sa lesia e liu ka digitaka na Kalou, sa sega ga e na vuku ni cakacaka, e na vukuna ga sa kaciva. Sa kainaki vua na yalewa oya, o koya sa qase vei rau e na qaravi koya sa gone. Sa vaka kina na ka sa volai, au sa vinakati Jekope, ia ka'u sa cati Iso. A cava me da qai kaya? Sa tu beka vua na Kalou na ivalavala tawa dodonu? E segai sara. Ni sa kaya vei Mosese ko koya, au na lomani koya ka'u sa lomana, ia ka'u na yalovinaka vua ka'u sa yalovinaka kina. Sa qai sega ni yaco e na vukuna sa gadreva, se na vukuna sa cici, ia e na vukuna ga na Kalou sa yalovinaka mai. Ni sa kaya vei Fero na iVola Tabu, e na vuku ni ka oqo ka'u sa vakaturi iko cake kina, me'u vakatakila vei iko na noqu kaukauwa, me tukuni tale ga na yacaqu ki vuravura taucoko. O koya oqo sa yalovinaka kina ko koya vua sa yalona kina, a sa vakalomaqataki koya sa yalona kina. O na qai kaya vei au, e na vuku ni cava sa ia tiko kina na veibeitaki ko koya? Ia ko cei sa vorata na nona lewa? Kakua ni vakaoqo, o iko na tamata. Ko cei ko iko mo veileti kaya na Kalou? E na kaya beka na ka sa caka vei koya sa cakava, o sa cakavi au vakaoqo e na vuku ni cava? E sega beka ni veitaliataka na tete ko koya sa dau tulikuro, me cakava kina e na dua bau ga na ibuli tete, e dua na bilo me talei, ka dua tale me sega ni talei? Ia ka vakaivei ke sa vinakata na Kalou me vakaraitaka na nona cudru, me vakatakila tale ga na nona kaukauwa, a sa vosota vakadede sara kina na veibilo e na cudruvi sa vakarau tu me rusa, me vakatakila tale ga na kena levu ni nona vinaka ki na veibilo sa lomani, o koya sa vakarautaka e liu ko koya ki na iukuuku. Io vei keda ga, sa kacivi keda ko koya. Sa sega wale ga mai vei ira na Jiu, mai vei ira tale ga na veimatanitu tani. Me vaka tale ga na ka sa kaya ko koya e na ivola i Osea, au na vakatokai ira era sa sega ni noqu tamata e liu, me ra noqu tamata. O koya tale ga ka sega ni lomani e liu, me qai lomani. E na yaco tale ga e na vanua sa kainaki kina e liu vei ira, sa sega ni noqu tamata ko i kemudou, era na qai vakatokai kina me ra luve ni Kalou bula. Sa kacivaki ira na Isireli ko Aisea tale ga. Kevaka sa tautauvata na kedra iwiliwili na Isireli kei na nuku ni waitui, ia e na bula ga na kena vo. Ni na vakayacora na nona vosa ko Jiova e vuravura, ka na vakaotia ka vakalekalekataka. Me vaka tale ga na ka ka kaya e liu ko Aisea. Kevaka ka sega ni dua na kawa sa vakalaiva vei keda ko Jiova ni lewe vuqa, eda sa vakataki Sotoma, eda sa tautauvata tale ga kei Komora. A cava me da qai kaya? O ira na veimatanitu tani, o ira era sa sega ni muria na veivakadonui, era sa yaco me ra vakadonui, ni ra sa vakadonui e na vakabauta. Ia ko ira ga na Isireli, o ira era sa muria na vunau me ra vakadonui kina, era sa sega ni yaco ki na vunau ko ya. E na vuku ni cava? Ni ra sa sega ni muria e na vakabauta, e na cakacaka ga ni vunau. Ni ra sa tarabe e na vatu e dau veivakatarabetaki. Me vaka na ka sa volai, raica, au sa tauca mai Saioni na vatu e dau veivakatarabetaki, kei na vatu ni veivakalomacataki. Ia ko koya yadua sa vakabauta e na sega ni vakamaduataki. Wase 10. O kemudou na veiwekani, Au sa gadreva e na vu ni yaloqu, au sa masu tale ga vua na Kalou e na vukudra na Isireli, me ra bula. Niu sa tukuni ira ni ra sa lomakatakata vua na Kalou, ia era sa sega ni yalomatua. Ni ra sa sega ni kila na veivakadonui sa vu mai vua na Kalou, a ra sa qara me dua na veivakadonui vakataki ira, a ra sa sega kina ni vakamalumalumutaki ira me ra vakadonui mai vua na Kalou. Ni sa vakayacora na Karisito na ka sa nakiti e na vunau, me vakadonui ko ira kece era sa vakabauta. Ni sa tukuna ko Mosese na veivakadonui sa yaco e na vuku ni vunau, na tamata sa cakava e na bula kina. Ia na veivakadonui sa yaco e na vakabauta sa tukuna vakaoqo: Mo kakua ni vosa e na yalomu, O cei me lako cake ki lomalagi, ka me kauti Karisito sobu mai? Se vaka ne, O cei me lako sobu ki na yasana vuni, ka me kauti Karisito cake mai na mate? Ia ka cava e kaya? Sa voleka vei iko na vosa, io, e na gusumu kei na yalomu. A vosa ni vakabauta, o koya keitou sa vunautaka. Kevaka ko na vakatusa e na gusumu na Turaga ko Jisu, ka vakadinata e na vu ni yalomu ni sa vakaturi koya cake tale mai na mate na Kalou, ko na bula. Ni sa vakadinata na tamata e na vu ni yalona, sa vakadonui kina. Ia na gusuna sa vakatusa kina me bula. Ni sa kaya na iVola Tabu, O koya yadua sa vakabauti koya e na sega ni vakamaduataki. Ni sa tautauvata na Jiu kei koya sa matanitu tani, ni sa dua bau ga na Turaga vei ira kece ga. O koya sa vutu ni ka vinaka vei ira kece ga era sa masuti koya. Ni na bula ko ira vakadua ga era sa masuta na yaca i Jiova. Era na qai masu vakacava vua era sa sega ni vakabauta? A ra na vakabauti koya vakacava era sa sega ni rogoca kina? A ra na rogoca vakacava kevaka e sega e dua me tukuna? Ia era na tukuna vakacava kevaka era sa sega ni talai? Me vaka na ka sa volai, Sa lagilagi sara na yavadra era sa tukuna na itukutuku vinaka ni veika vinaka. A ra sa sega ni vakabauta kece ga na itukutuku vinaka. Ni sa kaya ko Aisea, I Jiova, ko cei sa vakabauta na neitou itukutuku? Eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta e na vakarorogo, kei na vakarorogo e na vosa i Karisito. Ia kau sa taroga, era sa sega li ni rogoca? E dina sa vaka kina. Sa lako na kedra irogorogo ki vuravura taucoko, kei na nodra vosa ki na iyalayala kei vuravura. Ia kau sa taroga, sa sega beka ni kila ko ira na Isireli? Sa tukuna e liu ko Mosese, Au na vakavuvutaki kemudou e na vukudra era sega ni noqu tamata. Au na vakacudrui kemudou e na matanitu sesewa. A sa doudou sara ko Aisea, ka sa tukuna, Era sa kunei au ko ira era a sega ni qarai au. Au sa vakarairaitaki vei ira era a sega ni tarogi au. Ia ka sa kaya vei ira na Isireli, E na veisiga kece ga kau sa dodoka yani na ligaqu ki vei ira na tamata dau talaidredre ka dau vakatitiqa. Wase 11. Au sa qai taroga, Sa biuta tani na nona tamata na Kalou, se segai? E segai sara. Oi au na luve i Isireli, a kawa i Eparama, mai na yavusa i Penijamini. Sa sega ni biuta na nona tamata na Kalou, o ira sa kila e liu ko koya. Dou sa sega li ni kila na ka sa kaya na iVola Tabu, ni sa tukuni Ilaija? Ni sa beitaki ira na Isireli ko koya vua na Kalou, a sa kaya, I Jiova, era sa vakamatei ira na nomuni parofita, a ra sa keli rukuta sobu na nomuni veicabocabo ni soro. Ia koi au duadua ga, au sa bula, ka ra sa qarai au meu mate. Ia ka cava sa kaya vua na vosa ni Kalou? Au sa maroroya me noqu e le 7000 na tamata, era sa sega ni tekiduru vei Peali. Sa vaka tale ga kina e na gauna oqo, sa tu ga na kena vo era sa digitaki e na loloma. Ia kevaka sa ka ni loloma, sa qai sega ni ka ni cakacaka, ke sa sega ni vakaoqo, sa sega ni loloma na loloma. Sa qai vakaevei? Sa sega ni rawata na ka era sa vakasaqara ko ira na Isireli, ia ko ira na digitaki era sa rawata. A sa vakadomoqataki na kena vo, me vaka na ka sa volai, Sa solia vei ira na Kalou na yalo sa dau moce, na mata sa sega ni rai rawa, kei na daliga sa sega ni rogo rawa, ka yacova na siga oqo. Sa kaya tale ga ko Tevita, Me yaco na nodra tepeli me kedra icori, kei na tudai, kei na ka me ra tarabe kina me kedra isau tale ga ni ca. Me vakabutobutotaki na matadra, me ra kakua ni rai rawa, ka mo vakalairoro tiko ga na dakudra. Au sa qai taroga, era sa tarabe me ra bale sara, se segai? E segai sara. Ia e na nodra bale, sa rawa na bula vei ira na veimatanitu tani, me vakavuvutaki ira. Ia kevaka sa vutuniyau mai ko vuravura e na vuku ni nodra bale, A sa vutuniyau mai na veimatanitu tani ni sa vakalailaitaki ko ira oqori. Ena qai vakatani evei ni ra sa vakalevui mai? Ni'u sa qai vosa vei kemudou na matanitu tani, ni'u sa nodra iapositolo na veimatanitu tani. Au sa doka na cakacaka ka'u sa lesi kina, de ka'u vakavuvutaki ira na wekaqu vakayago, ka me'u vakabulai ira kina eso. Ia kevaka sa vinakati mai ko vuravura ni sa biu tani ko ira oqori, ena sega li ni vaka na bula mai na mate na nodra lomani tale? Ia kevaka sa savasava na isevu, ena vaka tale ga kina na kena taucoko. Ia kevaka sa savasava na vuna, ena vaka tale ga kina na veitabana. Ia kevaka sa musuki laivi eso na tabana, ia ko iko, na taba ni olive ni veikau, sa mai sema vata kei ira, mo bula vata kei ira ena vu ni olive sa uro. Mo kakua ni vakalevulevui iko cake vei ira na tabana dina. Ia kevaka ko sa vakalevulevui iko, sa sega ni bula na vuna ena vukumu. O iko ga sa bula ena vuku ni vuna. O na qai kaya, sa musuki laivi na veitabana dina, me'u sema kina. E dina, sa musuki laivi ko ira ni ra sa sega ni vakabauta. Ia ko iko, ko sa tu dei ga ni ko sa vakabauta. Kakua ni yalolevu, mo rere ga. Kevaka sa sega ni vosota na veitabana dina na Kalou, de qai sega tale ga ni vosoti iko. O koya mo qai raica ruarua, na loloma kei na cudru ni Kalou. A cudru vei ira sa bale, kei na loloma vei iko, kevaka ko sa tu dei ena nona loloma. Ia kevaka e segai, ko na musuki laivi tale ga ko iko. O ira tale ga, kevaka era sa sega ni tawa vakabauta tiko, era na sema vata. Ni sa rawarawa vua na Kalou me vakasemai ira vata tale. Ia kevaka ko sa musuki mai na olive sa ka ga ni veikau, ia ko sa sema vata kei na olive vinaka drau sa sega ni tovo vata kaya, ena qai rawarawa cake me sema vata kei na nodra vu ni olive dina ko ira sa itovo vata kaya. Ni'u sa sega ni vinakata, na veiwekani, mo dou lecava na ka vuni oqo, de dou vakasami kemudou ni dou sa vuku. Ni ra sa yaco na Isireli eso me ra domoqa, ka malua me curu mada na lewe vuqa mai vei ira na veimatanitu tani. Ia sa vakaoqo, era na vakabulai ko ira kece ga na Isireli, me vaka na ka sa volai. Ena lako mai Saioni ko koya na iVakabula, ka na kauta tani na ivalavala ca mai vei ira na Jekope. Ia sa noqu veiyalayalati oqo vei ira, ni'u sa kauta tani na nodra ivalavala ca. Ena itukutuku vinaka era sa veimecaki ko ira ena vukumudou. Ia ena ilesilesi ga era sa vinakati ena vukudra na qase. Ni sa sega ni veivutuni tale na Kalou ena vuku ni nona isolisoli se na nona kacivi ira. Me vaka ni dou a sega ni vakabauta na Kalou e liu, a sa qai yaco vei kemudou na loloma ena vuku ni nodra vakatitiqa. Sa na vaka tale ga kina ko ira era sa sega ni vakabauta ena vuku ni sa yaco vei kemudou na loloma me yaco kina vei ira tale ga na loloma. Ni sa sogolati ira vata na Kalou ena vakatitiqa, me lomani ira kece ga ko koya. A ka vakaidina na kena titobu ni nona vutunivuku kei na nona yalomatua na Kalou. Sa sega ni kilai rawa na nona lewa. A sa sega ni kune na nona ivalavala. O cei sa kila na loma ni Turaga? Se ko cei me nona ivakavuvuli? Se ko cei sa solia mada vua, me na qai saumi tale vua? Ni sa vu mai vua na ka kece ga, ena vukuna tale ga, ka me nona tale ga. Me vakarokorokotaki ko koya ka sega ni mudu. Emeni. Wase 12. O koya oqo, au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me madrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou soro vakayalo. Ia dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa vakavuravura. Ia dou mataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou, sa yaga, ka vinaka, ka dodonu sara. Ia ena loloma sa soli mai vei au, au sa kaya vei ira na tamata yadua vei kemudou, me kakua e dua me dokai koya, me vaka sa sega ni dodonu me dokai koya, me yalomatua ga na nona nanuma, me vaka na ivakarau ni vakabauta sa vota na Kalou vei ira yadua. Me vaka sa dua bau ga na yagoda, ka vuqa na tikida, ia ka sa sega ni vakaitavi vata na tikida kece ga. Sa vaka kina ko i keda, na lewe vuqa, eda sa yago vata ni da tu vata kei Karisito, eda sa veitikina vaka tale ga vakai keda. Ni da sa rawata na veisolisoli sa duidui me vaka na loloma sa soli vei keda. Kevaka sa parofisai, me da parofisai me vaka na ivakarau ni noda vakabauta. Se na dauveivota, me da ia na veivota. Se ko koya sa dauveivakatavuvuli, me vakavuvuli tiko. Se ko koya sa dau vunau, me vunau tiko. O koya sa ia na dausolisoli, me dina na lomana. O koya sa dau lewa, me gumatua kina. O koya sa dau loloma, me ia ena reki. Me kakua ni vakailasu na loloma. Mo dou cata sara na ka ca, mo dou kabita sara na ka vinaka. Dou veilomani sara ena veilomani ni veitacini. Dou veiuasiviti ena veivakarokorokotaki. Ena gumatua mo dou kakua ni vucesa mai. Me katakata na yalomudou, mo dou qarava na Turaga. Dou reki ena inuinui, vosota na ka rarawa, ia tiko ga na masu. Veivotayaka vei ira na dravudravua era sa lotu. Dou vakacegui ira na vulagi. Dou vosa vakalougatataki ira era sa vakacacani kemudou. Vosa vakalougata ga, ka kakua ni rukaka. Dou reki vata kei ira era sa reki, ka tagi vata kei ira sa tagi. Dou lomavata tiko vakai kemudou. Kakua ni nanuma na veika vakaturaga. Ia mo dou veiriti kei ira na tamata lalai. Dou kakua ni vakasami kemudou ni dou sa vuku. Kakua ni veisausamitaka na nona ca e dua. Nakita e liu na veika sa dodonu ena matadra na tamata kece ga. Kevaka sa rawa, mo dou vakatovolea me veilomani kei ira na tamata kece ga. Oi kemudou sa lomani, dou kakua ni sauma na ca sa caka vei kemudou. Ia mo dou laiva vua na Kalou me sauma. Ni sa volai, a noqu itavi meu cudruvaka, au na sauma koi au, sa kaya na Turaga. O koya mo qai vakania na nomu meca, kevaka sa via kana. Kevaka sa via gunu, mo vagunuvi koya. Ko na binia kina ki na uluna na qilaiso sa waqa tu, ni ko sa kitaka vakaoqo. Me kakua ni rawai iko na ca, mo rawa ga na ca ena vinaka. Wase 13. Me ra talairawarawa vei ira na turaga levu, vei ira na tamata kece ga. Ni sa sega na turaga sa tubu wale, mai vua ga na Kalou. Ko ira era sa turaga tu, sa lesi ira na Kalou. Ia ko koya sa vorata na turaga, sa vorata na ilesilesi ni Kalou. Ia ena cudruvi ko ira era sa vorata. Ko ira na turaga era sa sega ni vu ni rere vei ira sa caka vinaka, vei ira ga sa caka ca. O sa qai gadreva li mo sega ni rerevaka na turaga? Mo kitaka na ka e vinaka, ena qai dokai iko kina ko koya. Ni sa nona talai na Kalou ko koya vei iko mo vinaka kina. Ia kevaka ko sa caka ca, mo rere ga, ni sa sega ni taura wale ga na iseleiwau ko koya. Ni sa nona talai na Kalou me cudruvi koya sa caka ca. O koya oqo e dodonu kina mo dou talairawarawa, e segai wale ga ena vuku ni cudru, ena vuku ni lewa e loma tale ga. O koya mo dou qai ia tale ga na soli, ni ra sa nona talai na Kalou, era sa qarava tiko na ka oqo. O koya mo dou qai solia vei ira kece ga na ka e dodonu, na soli vei ira sa nodra na isolisoli, na isigana vei ira sa nodra na isigana. Dou rerevaki ira e dodonu me ra rerevaki, vakarokorokotaki ira e dodonu me ra vakarokorokotaki. Me kakua na nona ka e dua ko sa sega ni sauma. Na dauveilomani ga me ia tiko. Ni na muria na vunau taucoko ko koya sa dau lomana na tani. Io, oqo, mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni laba, mo kakua ni butako, mo kakua ni kocokoco. Ia kevaka sa dua tale na ivakaro, sa tu vata kece ga ena vosa oqo: Mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. O koya sa dau loloma sa sega ni caka ca vua na kai nona. O koya oqo sa cakava kina na vunau taucoko ko koya sa dau loloma. Ia oqo, ni da kila na gauna ni sa gauna oqo mo dau yadra kina mai na moce, ni sa qai voleka na noda bula ka yawa ena gauna ni noda vakabauta. Sa vakarau oti na bogi, a sa voleka na siga. O koya me da qai luvata tani na ivalavala ni butobuto, ka me da vakayaragi tu ena rarama. Me da lako voli me vaka e kilikili, me vaka ena siga, me kakua na isoqosoqo lialia, se na mateni, me kakua na daudara, se na ivalavala velavela, me kakua na veileti se na vuvu. Ia dou vakaisulu ena Turaga ko Jisu Karisito, ka kakua ni ia me vakarau ki na gagadre ca ni yago. Wase 14. O koya sa malumalumu na nona vakabauta dau kauta vei kemudou. Ia me kakua ga me sa lewai tiko na veika e dau veiletitaki. E dua sa doudou me kania loa na ka kece ga. Ia ko koya sa malumalumu sa dau kania na rourou ga. Me kakua ni beci koya sa sega ni kana ko koya sa kana. Ia me kakua ni lewai koya sa kana ko koya sa sega ni kana, ni sa vinakati koya na Kalou. O cei ko iko mo lewa na tamata ni turaga tani? Ena tu ko koya, se bale, vua na nona turaga. Io, ena tu dei ga, ni sa rawarawa vua na Kalou me vakataudeitaki koya. E dua sa doka e dua na siga ka segai na kadua. Ka dua tani sa doka na siga kece ga. Me dui lewa deivaka na tamata yadua e na lomana. O koya sa nanuma na siga, sa ka ga vua na Turaga na nona nanuma. Ia ko koya sa kana, sa ka ga vua na Turaga na nona kana, ni sa vakavinavinaka ko koya vua na Kalou. Ia ko koya sa sega ni kana, sa ka tale ga vua na Turaga na nona sega ni kana, a sa vakavinavinaka ko koya vua na Kalou. Ni sa sega e dua vei keda sa bula e na vukuna ga, se dua sa mate e na vukuna ga. Io, kevaka eda sa bula, eda sa bula e na vuku ni Turaga. Se da mate, eda sa mate e na vuku ni Turaga. O koya oqo eda sa nona kina na Turaga, se da bula, se da mate. O koya oqo sa mate kina na Karisito, ka sa bula tale, me nodra Turaga era sa mate kei ira era sa bula. Ia ko iko, ko sa lewai koya na wekamu e na vuku ni cava? Se ko iko tale, ko sa beci koya na wekamu e na vuku ni cava? Ni da na tu kece ga e na mata ni tikotiko ni veilewai ni Kalou. Ni sa volai, sa kaya na Turaga, me vaka ka'u sa bula, e na tekiduru vei au ko ira na tamata kece ga. Ia, e na vakatusa vua na Kalou na yame kece ga. O koya oqo eda na dui vakatusai keda kece ga vua na Kalou. O koya me da qai kakua tale ni dau veivakalewai tiko. Oqo ga mo dou lewa, me kakua e dua me cakava e dua na ka me tarabe kina se bale kina na wekana. Au sa kila, ka sa vakadinadinataka vei au na Turaga ko Jisu, ni na sega na ka e dukadukali vakai koya ga. Ia vua na nanuma sa dukadukali na ka, sa qai dukadukali vei koya. Ia kevaka sa rarawa na lomana na wekamu e na vuku ni kakana, o sa qai sega ni valavala me vaka na loloma. Kakua ni vakarusai koya e na kemu kakana, o koya sa mate e na vukuna na Karisito. O koya me kakua kina ni vosa vakacacataki na nomudou ka vinaka, ni sa sega ni kakana se ka ni gunu na matanitu ni Kalou, na yalododonu ga, kei na vakacegu, kei na reki e na Yalo Tabu. Ni sa i koya ga sa qaravi Karisito e na veika oqo, sa vinaka vua na Kalou, a sa vinakati koya tale ga ko ira na tamata. O koya oqo me da muria kina na veika ni veivinakati, kei na veika eda na dui veivakatavulici kina. Kakua ni vakarusa na cakacaka ni Kalou e na vuku ni kakana. E dina ga sa savasava na ka kece ga, ia sa ca vua na tamata sa kana ka sa tarabe kina eso. E vinaka mo kakua ni kania na lewe ni manumanu, se gunu waini, se kitaka e dua na ka sa bale kina na wekamu. Na vakabauta sa tu vei iko, me tu vei iko ga e na mata ni Kalou. Sa kalougata na tamata sa sega ni beitaki koya e na ka sa vakatara ko koya. Ia ko koya sa sega ni dinata ni sa tara vua, sa lewai me cudruvi kevaka sa kana, e na vuku ni sa kana ka sega ni dinata. Ia na ka kece ga eda sa sega ni dinata ni tara vei keda, sa ivalavala ca oqori. Wase 15. Sa kilikili tale ga kei keda, o i keda sa kaukauwa, me da vosota na nodra malumalumu era sa sega ni kaukauwa, me da kakua tale ga ni kitaka na ka sa vinaka vei keda ga. Me da kitaka yadua na ka e vinaka vua na kai noda, na ka e yaga me vakatavulici kina ko koya. Ia na Karisito tale ga sa sega ni kitaka na ka sa vinakata ga ko koya. Ia me vaka ga sa volai, sa tau vei au na nodra vosa ca era sa vosa vakacacataki iko. Io, na ka kece ga sa volai e liu sa volai me da vakatavulici kina, me noda na vosota kei na vakacegui sa vu mai na iVola Tabu, me rawa kina na inuinui. Ia me solia mada vei kemudou na Kalou, ko koya na vu ni vosota kei na veivakacegui, mo dou lomavata vakai kemudou me vakataki Karisito Jisu. Mo dou lomavata ka domovata ni dou sa vakarokorokotaka na Kalou, o koya na Tama i Jisu Karisito na noda Turaga. O koya mo dou qai veivakacegui vakai kemudou, me vaka sa vakacegui kemudou na Karisito, me vakarokorokotaki na Kalou. Ia ka'u sa kaya ni sa italatala ko Jisu Karisito vei ira era sa cili, me vakatakila ni sa dina na Kalou, me vakadinadinataka na vosa ni yalayala vei ira na qase, me ra vakarokorokotaka na Kalou ko ira tale ga na veimatanitu tani e na vuku ni nona loloma, me vaka sa volai, e na vuku ni ka oqo ka'u na vakatusai iko kina e na kedra maliwa na veimatanitu tani, ka sere ki na yacamuni. A sa kaya tale, dou reki vata na veimatanitu tani kei ira na nona tamata. Sa dua tale, dou vakarokorokotaki Jiova na veimatanitu kece ga, ia dou vakarokorokotaki koya vakalevu, oi kemudou na veivanua kece ga. O Aisea tale ga sa kaya, e na tubu na waka i Jese, kei koya e na tu cake me lewa na veimatanitu tani. Era na vakararavi vei koya ko ira na veimatanitu tani. Ia me vakasinaiti kemudou mada na Kalou, o koya na vu ni nuinui, e na reki kece ga kei na vakacegu ni dou sa vakabauta, me levu sara na nomudou inuinui e na vuku ni nona kaukauwa na Yalo Tabu. Ia ko i au tale ga, au sa vakasami kemudou, na wekaqu, Ni dou sa sinai ena yalololoma, ni dou sa sinai ena vuku kece ga, ni dou sa rawata tale ga me dou dui veivakatavulici vakai kemudou. Ia ka'u sa doudou ga me'u volavola vakalailai yani vei kemudou, na veiwekani, me'u vakananumi kemudou tale ena vuku ni loloma sa solia mai vei au na Kalou, me'u yaco me italatala i Jisu Karisito vei ira na veimatanitu tani, me'u kitaka na cakacaka ena itukutuku vinaka ni Kalou, me vinakati na icabocabo ni veimatanitu tani, ni sa vakasavasavataki ira na Yalo Tabu. O koya sa tu kina vei au na ka me'u vakalevulevui au kina ena vuku i Jisu Karisito ena veika ni Kalou. Ni'u sa sega ni doudou wale ga me'u cavuta na ka tani, na ka ga sa vakayagataki au kina na Karisito, me vakatalairawarawarataki ira na veimatanitu tani ena vosa kei na ivalavala, ena vuku ni sa kaukauwa na veika mana kei na veika e veivakurabuitaki sa caka ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ia ka'u a vakatekivu kina mai Jerusalemi, ka lako voli ka yaco ki Iliriko, ni'u sa vunautaka kece na itukutuku vinaka kei Karisito. Ia ka'u sa gumatua sara vakakina me'u vunautaka na itukutuku vinaka, ia ka sega ga ena vanua sa tukuni oti kina na yaca i Karisito, de'u tara wale ga na ka e dela ni yavu ni tamata tani. Ia me vaka ga sa volai, o ira sa sega ni tukuni mada vei ira ko koya, era na raica, ia ko ira era sa sega ni rogoca, era na kila. O koya oqo sa tarovi vakavuqa kina na noqu lako vei kemudou. Ia ni sa qai sega na ka me'u tiko kina ena yasana oqo, ka sa yabaki vuqa ka'u a gadreva kina me'u lako vei kemudou. Ni na yaco na noqu lako ki Sipeini, ni'u sa nanuma me'u raici kemudou ena noqu lako, ka mo dou kauti au ena noqu ilakolako kina. Ni sa oti mada na nomudou vakacegui au vakalailai ni da tiko vata. Ia ka'u sa qai lako ki Jerusalemi, me'u kauta na soli vei ira era sa lotu. Ni ra sa vinakata ko ira na kai Masitonia kei Akaia me ra ia e dua na isolisoli loloma me nodra na dravudravua era sa lotu mai Jerusalemi. Io, era sa vinakata, a sa dodonu me ra soli ka vei ira. Io, kevaka era sa rawata mai vei ira na nodra veika vakayalo ko ira na veimatanitu tani, sa qai dodonu kina vei ira me ra solia vei ira na veika vakayago. Ia ni'u sa cakava oti mada na ka oqo, ka solia vei ira na ka ni loloma oqo me ra taura, au na qai taka vei kemudou ka lakani ki Sipeini. Ia ka'u sa kila, ni'u na lako yani vei kemudou, au na lako kei na veivakalougatataki taucoko i Karisito. Ia ka'u sa vakamasuti kemudou, na veiwekani, ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito, ena vuku tale ga ni loloma ni Yalo Tabu, me da gumatua vata ena masu vua na Kalou ena vukuqu, me'u vakabulai mai vei ira mai Jutia era sa sega ni talairawarawa, me ra vinakata tale ga ko ira era sa lotu na noqu cakacaka ena caka mai Jerusalemi, me'u lako kina vei kemudou ena reki, ena lewa ni Kalou, ka me'u vakacegui vata kei kemudou. Ia me tiko vata kei kemudou kece ga na Kalou ni veivakacegui. Emeni. Wase 16. Ia ka'u sa tataunaki Fipi yani vei kemudou, o koya na wekada, o koya sa dau qarava na isoqosoqo lewe ni lotu mai Kenikiria. Mo dou vakacegui koya ena vuku ni Turaga, me vaka sa kilikili kei ira era sa lotu, ka mo dou vukei koya ena cakacaka kece ga dou sa yaga kina vua. Ni sa dau vukei ira na lewe vuqa ko koya, kei au tale ga. Me tukuni yani na noqu loloma vei rau ko Pirisila kei Akuila, ko irau sa cakacaka vata kei au ena veika i Karisito Jisu. Ka rau sa bolea na mate me'u bula kina, keitou sa vakavinavinaka kina vei rau, keitou kei ira kece na veisoqosoqo lewe ni lotu vei ira na veimatanitu tani. Au loloma tale ga vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ena nodrau vale. Au sa loloma vei Epinito, na tamata ka'u sa dau lomana, o koya na isevu kei Karisito mai Esia. Au sa loloma vei Meri, o koya sa dau cakacaka vakalevu ena vukumudou. Au sa loloma vei Edroniko kei Junia na wekaqu, keitou a vesu vata kei rau. A rau sa rogo vei iratou na iapositolo. E rau sa nei Karisito e liu, au sa muri ko i au. Au sa loloma vei Abilia, o koya ka'u sa dau lomana ena vuku ni Turaga. Au sa loloma vei Uripenu, o koya sa dau vukei keitou ena cakacaka i Karisito, kei Siteki, o koya ka'u sa dau lomana. Au sa loloma vei Apeli, sa dau vinakati ena veika i Karisito. Au sa loloma vei ira na lewe ni vale i Arisitopulo. Au sa loloma vei Oritioni na wekaqu. Au sa loloma vei ira na lewe ni vale i Narikiso, era sa nona ga na Turaga. Au sa loloma vei Taraifina kei Taraifosa, erau dau cakacaka ena veika ni Turaga. Au sa loloma vei Perisi, o koya sa dau cakacaka vakalevu ena veika ni Turaga. Au sa loloma vei Rufu, o koya sa digitaki me nona na Turaga, kei na tinana, o koya sa tinaqu tale ga. Au sa loloma vei Asinikirito, kei Filekoni, kei Erima, kei Patiropa, kei Erimi, kei ira na veiwekani sa tiko vata kei iratou. Au sa loloma vei Filoloko, kei Julia, kei Niriu, kei na ganena, kei Olimipa, kei ira kece ga sa lotu era sa tiko vata kei iratou. Dou ia na loloma vakai kemudou ena veireguci ena yalo savasava. Sa loloma yani vei kemudou na veisoqosoqo lewe ni lotu kece ga nei Karisito. Ia ka'u sa vakamasuti kemudou, na veiwekani, mo dou kilai ira era sa vakatekivuna na veisei ki na veika sa dau veivakatarabetaki. Sa sega ni vaka na ivakavuvuli dou sa vakavulici kina. Ia kakua ni veiriti kei ira. O ira era sa vakaoqo, era sa sega ni qarava na noda Turaga na Karisito, na ketedra ga. Ia, ena vosa vinaka ka kamikamica, era sa lawakitaka na lomadra era sa wele. Ni sa kuruvaki ki na tamata kece ga na nomudou talairawarawa. O koya oqo ka'u sa rekitaki kemudou kina. Ia sa yaloqu ga mo dou vuku ena ka vinaka. Mo dou kakua tale ga ni cala ena ka ca. Ia na Kalou ni veivakacegui ena butuki Setani vakusarawa e ruku ni yavamudou. Me tiko vei kemudou na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Emeni. Sa loloma yani vei kemudou ko Timoci na noqu itokani, kei Lusiu, kei Jesoni, kei Sosipeta, ko iratou na wekaqu. O i au ko Teritiu, ka vola na ivola oqo. Au sa loloma yani vei kemudou ena Turaga. Sa loloma yani vei kemudou ko Keio, o koya ka'u sa dau tiko ena nona vale, kei ira kece ga na isoqosoqo lewe ni lotu. O Erasito, na dauniyau ni koro oqo, sa loloma yani vei kemudou, kei Kuaritu na wekada. Me tiko vei kemudou kece ga na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Emeni. Ia vei koya sa kaukauwa me vakataudeitaki kemudou me vaka na noqu itukutuku vinaka, kei na kena vunautaki Jisu Karisito, me vaka ni sa qai vakatakilai mai na ka vuni, sa vuni tu mai na gauna makawa sara, ia ka sa qai vakaraitaki mai, ka sa vakatakilai na nodra ivola na parofita, me vaka na vosa ni Kalou tawamudu, ki na veivanua kece ga me ra vakabauta ka talairawarawa kina. Io, vua na Kalou sa vuku duadua ga, me ia na vakarokoroko ena vuku i Jisu Karisito, ka sega ni mudu. Emeni. Sa yala i kea na vola i Paula vei ira na kai Roma. Malo.